Hai khazani mare kising shong bahai tongbai kahama tangmonya na au kahama tangmonya hani kha khalayo hanike tini norong ni bagi belai khera nangkukmani biru tui phaikya hanike norok bidono polyani simi paithak jora nai tongi eba khanai tongdi haji hinka sing bisi lera oi khanai ya singo tongoi man gana kha o sungsaro bahake ba tongsinai o langmao nang se krekya ani langmao nang bo saimanai tongo angnona busake hamjak kubuni selai tebo kubuke hamjago nang bo kaham keno saimano tongo nang bai salsa kongma sayake ani bukha tamo ang nini khorang salsa khanayake ani bukha tamo ang nang kaham keno saimano tong saiman phano se nang ani hamjak mano busia angai nang tini ano sasong khlai ya kari klang thangoke nono angtai tamo hne sanai tabuk bahake tongsinai o sungsaro nang se krekya ani langmao agi ole nang bai salburum no kok sawi tongmani nini khorang rok deni no khanai tongmani tabuk khe kok sajangnai logi se krekya ya kari kalang thangka nono ang tabuk bahake mujo khaya tongman sinai hano mujo mangsa manai tongan salburum no nono bahake mujo khaya tongmanai sal phake se nono mang mujo manai tongan sal phake se nono mang mujo manai tongan hanke nono bahake se mujo khaya tongmanai khawa belai kheno wana ma phayo nangkhe ba tabuk ano sasum khalai yakari thangai khushi ke ma tongi khana angkhe ba tabuk salbai horbai dukho angi ma tongkha mokal muktri ki kalai ma tongkha sapung hapung kabi ma tongkha nono mujo manai tonge mangalakha o sungsaro bahake ba tongsinai o langmao hanke khazani mare kising shong norok trini bidono bahai ingjaka bahai nangjaka comment kai sade hanke tabuk phana norok ani channel no subscribe khai ko hanke subscribe khai ridi tai bidono sajagai tong hake ba like share comment khai ta pokdi hambai।